Hiti FM, the best vibes. Rā, haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana nei, te mea tei ʻō nei tātou i te tuhaʻa nō Arahoho nei, mai te mātauhia, faʻahiti noa te vāhi Trou du Souffleur, i mua atoʻa i te tahi taureʻareʻa, ʻoia e mau nei te tahi vāhi hoʻohoʻoraʻa i teie vāhi nei, tā tātou ia e ui ra ana i tōna iʻoa, ʻia ora na. E, ʻia ora na, te ʻauna Michel. Michel, e aha te matahiti haʻamauhia mai teie fare tā ʻōrua? E, tautini, haʻamataraʻa mai māua, 2017. Haʻamataraʻa mai. E, ʻātopa. E aha te mahana ʻua matara ʻōrua, e aha te hora haʻamataraʻa, e te hora faʻaotiraʻa? Matara hoʻi e tū mea, tū puta te fare, Monirē haere roa atu Tāpati. Te hora 9, haere atu e hora 5 taʻafa. Te mahana faʻaearaʻa nā ʻōrua? ʻOia, taime hoʻi, taime hoʻi, te mau Tāpati, ʻoia, taime hoʻi. E aha te huru te mau rātere haere atoʻa mai nei nā ʻō nei, hoʻohoʻo tā ʻōrua mau taihaʻari? E, ʻoia ia, reira hoʻi, nā rātere, e te hoʻi mau taʻata tō tātou. ʻUa ʻati hoʻi i Pōrīnetia, haere atoʻa mai tō mau motu. E, terā ia mau feiā haere roa mai hoʻi. Tē faʻaʻite mai ra ʻoe i ʻaruʻa nei, e ʻere noa teie noa tā ʻoe fare e vai ra tā ʻōrua? E, tē vai atu ā, te Papeʻete atoʻa, te tahi, e. Te matara noa na te hepetoma tātou. E aha te huru parau nō te fāriʻiraʻa rātere i ʻō nei i ō tātou nei, i ō te taʻo hiʻoraʻa? E, ʻaita, ʻaita, mea maitaʻi roa ia te mea fāriʻiraʻa rātere i ō tātou nei. Tē nehenehe ra parau e, nehenehe ʻimi atu ā te tahi rāveʻa e huti faʻahou mai te rātere i ō tātou. E aha ia te tahi piʻiraʻa nā ʻoe i tō tātou faʻatereraʻa te hau fenua, ʻaore rā te huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra ia tātou? E, nō te hau fenua, nā hea parau nei, faʻaʻano atu ā paha tātou, tā tātou mau ʻimiraʻa, tē vai ra tō tātou mau faʻa. E, haʻamaitaʻi te mau parau, nā hea parau nei, te tahi mau ʻēʻa, terā te tahi mau ʻēʻa, mātaʻitaʻiraʻa, te mea tuperupe o tō tātou fenua, e ʻere tō te pae tātahi noa, tē vai atoʻa ra tō uta, mea faufaʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Hiti FM, the best vibes.